Muling mga silingan, salamat kayo mga silingan sa pagmamahal. Happy Mother's Day sa tanan, sa lahat ng mga nanay. Naka-receive yun si mga silingan. Thank you sa naghatag sa akong palalab, laber o sa akong anak. Unya, naapoy naghatag nako. Okay kayo mga silingan, kay healthy, giparis gini mga silingan, albati. Mao ni pagmamahal, healthy. O nakaganay nung ko mga silingan. Salamat yun kayo sa sponsor, ani. Thank you, Happy Mother's Day sa tanan. Oh, enjoy guys mga silingan. Kaway-kaway sa lahat ng mga mother. Happy Mother's Day to all mothers sa buong mundo. Thank you very much. Salamat kayo, God. Salamat kayo. Nalipay, na-enjoy sa mga silingan. Okay, salamat. Ang bunga sa tiyan mo, ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, sigampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Anak nga pinalangga sa Dios nga mahan, pangayua ang Dios niyang kaluoy, o hatagi ang among mga mata sa mga mapait nga luha, aron among madangat ang pasaylo sa among mga sala. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan man ikaw, Bulahan malusam, ang bunga sa tiyan mo, ang bunga sa tiyan mo, na si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among ikamatay. Amen. Rayna sa langit o yuta, panalipdi kami sa tanang mga katalagman sa kalibutan, o liwasa kaming nagasaulog kanimo sa gahong sa among mga mabangis nga kaaway. Maghimaya ka, Maria, Rayna sa langit, inahan namo, o ginahan ni Jesus, inuman kami, karunong sa gihapon, ay Maria, tabangan mo kami. Viva Maria, viva Jesus, karunong sa gihapon, sa kasing-kasing mo, karunong sa gihapon, sa kasing-kasing mo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na naakanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan manusab ang mahal na bunga sa tiyan mo nga sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming makasasala, karunong sa oras sa may kamatay. Amen. Ikaw putli nga esposa sa Diyos nga Espiritu Santo, idangat kami sa imong Diyos nung espuso, sa usa ka mainit nga gugma o sa mga grasya nga kinahanglanon sa kayuhan sa among mga kalag. Maghimaya
usab ang bunga sa tiyan mo, ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami mga sasala, karon sa oras sa may kamatay. Amen. Alagad nga pinalabis sa Dios, hatagi kaming mga makasasala sa imong langit ng panaban, o tambungi ming magadayig kanimo sa makalilisang oras sa among pagtinga. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo, bulahan man ikaw, bulahan manusap, ang bunga sa tiyan mo, ang bunga sa tiyan mo, nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa may kamatay. Amen. Litanya sa mahal nga Birhen Maria, malihog, maluhod. Ang atong tubag, O Maria, ikaw ang batanong dalaga sa Nazaret, ablihi kami aron pagdawat sa Ginoo. Tubag, O Maria, ikaw ang sinayuran ni Jose, himua kaming magmakanunayon. Tubag, O Maria, ikaw ang mipanaw ngadto sa Bethlehem, ubani kami sa among paglakaw. Tubag, O Maria, ikaw ang inahan ni Jesus, ianak sa pangita kaniya. Tubag, O Maria, ikaw nga nakaplagan sa mga magbalantay sa karnero, uban ni Jesus o ni Jose, himo ang buhi ang handumanan ang tanang butang nga gihimo sa Dios, dinhi kanako. Tubag, O Maria, ikaw nga dito sa templo, tuluy kami sa pagpamalandong sa mga pulong sa Dios, dinhi sulod sa among kasing-kasing. Tubag, O Maria, ikaw ang nangita kang Jesus, liguna kami sa among pagpangita sa iyang naong. Tubag, O Maria, ikaw nga nakakaplag kang Jesus dito sa templo, dada kami ngadto kaniya diha sa simbahan. Tubag, O Maria, ikaw nga dinapit sa dito sa kana, tabangi kami sa pagbuhat bisan unsay gisugo na Jesus kanamo. O Maria, Ikaw kansang sa bakan na namkon kang Jesus, papamatia kami sa pulong sa Dios aron tumanon namo kini. Tubag, O Maria, ikaw nga dito sa daplin sa bagang panon sa katawhan, lamdagi kami aron maka. O Maria, Ikaw nga inahan sa Ginoo, papalipaya ang among mga kasing-kasing diha kaniya. Tubag, O Maria, ikaw nga inahan sa simbahan, hugbunga kami aron sa pagpaabot o gingharian. Tubag, O Maria, ikaw ang babae nga gidahi, paambita kami sa kadaugan sa nateng kanero. Tubag, O Maria, paghalad sa mga bulag ka espirituhanon kang Maria, sabat, O O Maria, Maria, matahong nga matahong nga tanaman, tanaman, na nagalinyon ka sa kahumot sa imong mga sa imong mga virtudes. virtudes. Naghapa kami sa imong mga virtudes. Naghapa kami sa imong mga tiil, o naghahalad sa bulak na espirituhanon, nining adlaw, aron imong itanong sa among kasing-kasing, o imong bubuan sa matinaw nga tubig, sa imong Diyos ng grasya, aron mo turok, mabuhi, ug magtubo sa among mga kalag,
ang imong langiton nga kaluoy ug ginahanong gugma o mamunga sa mga maayong buhat o sa katapusan mahiagon kaming tanan sa mga kalipay nga langit uban kanimo. Amen. Panindong muadto na kitang tanan sa mga bulak magdala ihalata kang Maria kay maoy atong inahan muluhod kita paghalad sa langit nung inahan mga bulak atong dadon nga sa gugma mutugan muluhod kita paghalad sa langit nung inahan sa langit nung inahan mga bulak atong dadon nga sa gugma mutugan Salve, Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcidus, Spes Nostra, Salve, a ti clamamos, exoles perihevi, a ti suspiramos, gementis et plentis, in hac lagrima rombale, ia ergo advocata nostra, elus tuus misericordis oculus ad nos converti, et Iesum benedictum prom ventris tui, nobis post exilium ostendi, o clemens, o pia, o clemens, o pia, o do. Igampo mo kami. San Jose, Igampo ninyo kami. mga santos o anghel sa langit, igampo ninyo kami o malalipdi kami kanunay. Ave Maria Purísima, Sintificado Concebida. Sa ngalan samahan, sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagkaon sa tanang panahon o sa mga kamot nga maalagaron, Ginoo kami mapasalamaton, Ginoo kami mapasalamaton. Salamat sa nagpalit og snack si Robin, Robin Mindola. Papa. Okay. Salamat sa grasya. Sige, bigay na. Diyos ko, be? Oh, Diyos. Ito yung pila na lang ng uban, uy.